something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. All together, Auckland. Tāmaki Turiki. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima i wakoro amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le tālofa voucher. O te whatalofa fo i lo tātu o tino i o si mai alau whaafonga. A o iei pea aso lo te toe, se iau lia leas Freud nei luas furulima o Amperila. Le ua wha moe tāpuni ai le avanoe tu ina atu ai tālo sanga. Moni veso soani ni meto tino na wha lenga ina, ono o le motu sia wha fosei o le tise. E se fulu tālo sanga o tau au nei el komiti whao fautua, o ngā ruenga la vea i te mio wha vlawe wha fosei matu ia. O le au wha inga wao fia ai le lima o tālo sanga, mai a inga te to tasi, ma leisi lima o tālo sanga mai pisi nisi. Ma wha iloa le te fono o lea komiti whao fautua, e leo iloa po a tonu mea tō tino o wha lenga ina ma ia pisi nisi ma ainga, ona ele i te talaina tālo sanga utu inatu. Ia o taimi nei ele i talaina tātou tausanga, pēno tā ua o le komiti lea la komiti ngānu hui. Lea o le atu whātasia, ia o la tōu ia lea la ngā whamale ilo ina o tātou tausanga nei. Pautu lango wha maunga o le a whainga lea numero tausanga, lea o tau anunga mai le tātou ofisa tūtonu. Ma o le fōwa iei whaso ta inga fōi minisi fōi ofisa le mālo ini tausanga o whapeona wha o ina atu ia i lātou ia tauna tau au na mai i le whaatino i tātou i roma. I paule mea le tatala le taimi se i pā ia lea so luas fuli no a perina. Ma e toi ilo fōi e mātou tū langa i o le tātou taimi. A le mua vai aso le watu i mātou tua. Ma e toi tele fōi e lau o whaapea ona so ta i mai le tātou ofisa i le tū langa le fōru. Ma le tūlanga o le lausi le fia fo i o le manu le atunu ino fuanga i wa fia. Ia le fo i ei mātou po kalame i e fuafua e fsosoani i le whatino no le fo. E le tātou po kalame po si tātou tama i video le tāpena. A msalo sta i le, e a whai ele i awe i nātu i tua. Ia o le tama i video le whatino no le fo, mo ani si tūlanga ma lo tala fo i laina le ofisa. A ia ni whawhesiri lea lo i le ofisa ni whai na wala au nei whele manu le atunu i se sosuan. Ai lo tele ia le i lātou le au mai lātou interest i le fō. Na tele fo i le fō moani tua. Ia taimi nei ia o lea lava ele i longa leo na au mai tonu. Ia salos taimi le si lua aso o nei lua i whaila ia le tūlanga o le tāpenanga ma le au mai le tonu fō ma le manu le atunu. Le fionga leala i Salanoa Francis Brown Reupena, o le teite fono o komiti whao fautua, o ngā ruenga la vea i teimi o wha lave mātu ia. O le asolua le nei vai aso na whai aile whiro i ngā masani atu stala, ma le teite fono o komiti whao fautua le malo i ngā ruenga la vea i, ma whesoa soani i teimi o wha lave wha se i mātu ia, e peo na au fiai mo le pura sili, o le wha la tonga o le malo si tau e le tise. Na whaero ai e le whaururunga o lea ua unanga le malo. Le toe so longa le lei o le maua le tise le motua uporu. Talu mai lea so lua uma vai na amatai. O na whaola afi e le tise lisi e lima. Na whaero ai fo i e le fionga whaumui e se to i moana.
Le tāpenanga au tū o whaata oto, mō le toi whaale le ia tiri o le au nanga le whaalaputonga, i le tūlanga o le ele tise maua mō le tunu o atoa. Oloa umon patatia le tatou matu te tau o le master plan, le te fulu tau sanga le master plan pule le IPC. Aua pape tilo i le development ai o le tatou whaaputonga, le tise tono le tu. E le tilo na pape na wafi. E tilo le infrastructure ma le network katoa e tui na toi le tise. E a fia ila i a pomori, o leina i le tise, transformer, e pape pula ma tatou wafi. E lawa umon patatia te minea le tatou master plan. Olo iei le fuafonga fui le au mai tatou wafi la e lua le au mai. Iei le whakaponga fui le whame kawaki sosoani tatou system. Ia ona whatasele ma le la wa amata le tatou procurement process o tisi tatou wafi la po ai le 5 me kawaki. Ia whatau le mo le isi lua tau sanga kei taipele increase le demand. Ia, ma le tatou polo keki ai e whanga i renewable sources fune. Ia o se mea o le se fulu me ka waki lo o mana fuafua mo polu tauna online i December. Tau sanga ne. E whapena fui la mo sava. O lo o iei fui whatati e fui lisi se fulu me ka waki. O le energy mo mai le la, e whatasi mama mo sava i fui ia. O whanga mama o na riu mo whatati. E sila fia fui le malo tatou fisala. E iai fui isi vaenga fui le whaongai nei renewable energy. O lo o matu tau whai pe tuturi company o umana saingia whene. Ina ia o mai ngoe ware o umana saingia whene. Ia ele ise me o whatino ina tumine. Le puresiri o whaalaputonga le malo si tau ele tise, le fionga whaumui iese toi moana. O le ofitia i le au pōngi sā o le whaatuatuanga kātoriko le Lerulangi, o le tuk malo i le songofua le nei vā yaso, o le whaao le kālesia, le fionga pope Francisisi. Ua whaelola utele ai nei e le whaururungo le kālesia ro tātu o sanu. Le fionga aki epikopo mo sese vito lio tui. Le veo le aso sā o lumana i nei le aso sā muri leo le masino a perila. E o si ai e mtanga luenga uma o le puleanga Samoa pia. Sauninga o le misisapa ia e mana tuai, le taitai au le kālesia kātoliko i le Lerulangi. E tu malo le fionga pope Francisisi, o valus furuvalu tau sanga o le soifua. Ia, o te tatalo le tātou puleanga o le asao le asau nei, le asao le Yesu le anga alofa, o le a atofa, ma fai le tātou whainga misafa le pitanga luenga, no fo amtanga luenga e mo mole le misao le asau nei mo le tatou tamapa i e langa whainga malanga. Ai tatalo at fo yo le aso valele nei le aso lufu lima o le awhai ele misa whapule anga i le kawhiro i a pia nei le afo le lima le afiaf i e tatalo atu i mtanga luenga lata mai i vai lele, i vai lima, i vawala ma lo lei ia i faleata e amata mai le pea o vai moso ia si usenga o mai tātou te mio whaata se whaile tātou misa whaapuleanga talo atu i a pia le matanga luenga e atofa i eile nei whaamoe moe o le a tau saunia le tātou whainga misa i pese ma tau tino uma o le tātou misa whaapuleanga le afo le lima le aso valele nei ia a o le asa ia e tatalo atu i tamapule o matanga luenga e fia o le asa o le Yesu le angalofa o le amoria lea mo le tātou tamapa ia i matanga luenga malava o seo tātou puleanga. Le fionga le aki e pikopo le puleanga Samoa pia, le fionga mo sese vito lio tui. O wala of so tenga le kālesia le na televise, na whailo ai lea tāpenanga e ala le saunuanga, a le fionga e le aki e pikopo. Wa whatino nei el company telefoni whaavea i me so tenga televave le Vodafone Samoa, se tāpenanga e iai le teletonunga a whaia e manu malo. O le a veairo tātou tunuu, o se tunuu le titi na te maua le whaelonga siri o na taua loa le Lerulangi, o le Nobel Peace Prize. O le whalaptonga le tō manga mo e pōpua ngā tia marana au nanga waulia nei le luas furu tausanga. Ua a vea ma whalaptonga ua ngā waa,
Mo le whitiwhitinga o lea whaelonga tau aloa. Wa whaeloa ia le li puresili o le Vodafone Samoa, o Rana Bose, e anga waa le to manga mo e pua ngā tia ia inga e mawhai ai, o le tu ina atu se whalap tonga tū maoti, o whaia ni ngā luenga whasoa swani mo le manui o tangata, na te mawai lea whaelonga tau aloa. Mai tasi ni miliona tala a Amerika, le whaelonga tupe maua pe a manu malo. E le ngata ina whaeloa e le puresili o lea company, le ave le Vodafone Samoa le au nanga le to manga, mo le whitiwhitinga o lea whaelonga, ai o sainia foi e le puresili o le company masui o le komiti whafoe, o lea whaalap tonga tū maoti, lana lango e tusa ma le fast food wafe tā la, lona tau atoa e lango ai I Port Kalame o lo te pena, o le whaelonga ina o le luas furu tausanga, talu o na whaavaina le to manga mo e puapuanga tia. O aonga tūlanga lua I le atunu o lo o au fia le Port Kalame, e ala le tau vanga o tusi ngā tala masolo, whaata tau le tau tua ma le au nanga, ale to o manga e Samoa. O iuni o le tausanga nei, o whaaboe moe whaelonga ai le luas furu tausanga, ma tau alunga I ai Port Kalame uma o lo whaanga sono. O whaatupula ia sori tūla whono tau tāwale afi, e peona whaeloa le mtanga aruenga o leo whale pui ma le toi fuata ina. O lea whaatupula ia ua whaura la iai masala tūpea nisi o ave tāwale ua le tutongia. Ma ua au mai whala wa I tele ai masala bata inga mai le mtanga aruenga, I le wha moe whaasara lau suafa o ave tāwale, ua le tutongia la tau sala. Ma le masina fōua me ua whaeloa le mtanga aruenga, o le amatai o na whaasara lau suafa o ave tāwale ua le usita ia, le tutongi o la tau sara tupe. Ma amai ale teimi utu ina atu e whaatinu ai lea tūlanga ai le whaia, o le ao oloa I le wha msinonga, masili au na te le se a fianga pe a wha maonia. O sori tūla whono e pe o le le au se leisene, o le leisene ina o le tāwale, o le whaia o le fusipau e pui ai le saunga le mū, tara noa le telefoni ma ave le tāwale, ma le ave tāwale wha atamala. O sori tūla whono ia o tele iai wha asalanga tupe ua le tutongia. O le tali fide mū e le liu e se ai leita, o lono winga alu nei e tutongi le sala tupe, o na le ali le I fafo le suafa, ai mai se ave tāwale o lo wha o ngā suafa matai wha pele o ainga, wha pēr manuu. Manuia le nei aso, soifua. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo, se kia Radio Samoa. Ia, ole na ua mawhai ona whaafonga le tātou tinu I le toi whaasalalawino a tātou tala mai Samoa. Saunia ma whonga I nātua le sui Radio Samoa lo ngalue me tautua mai le tātou tinu le tau whautanga vaia. Tipi au tanga vaia I sona whaapoponga foi o ngā tonu le neiva yaso. Ia, wala wafoi le ngaluenga whai pia le longa puia li ino le tātou tinu. Ia la lea I meo lo tutupu I lau whanua o le tātou tinu. Ia, mai la wafoi le whai unga vai yaso pio na le tātou long weekend. Ia, lena e toi ala usu le soana nafi ia whapena I foi la malia so. Bi ia le lofa miranga le leo le tua o mai atu tāpenanga maise. Ia o nei fufuanga e mātele lava foi to tonu e kalesia ma maftanga whaaleanganga. Ia pi ona yeia lato fufuanga ma pon kalame whaanga solo. Ile whai ungo le vai aso na se ima vai atu nei. Le nei lawa tātu tue mafuta. Tātou whiloai ia o lo mawalunga le o lofa miranga le leo le tua I lutu so I fumaruia. Le ngata foi lo se mātou wola mole whaawawina o whaau mangaluenga pei ona masani ai. E te mau e seisi ona whaapoponga o tātou talana mai Samoa I le tau le valu le aso a te hau. Pe a tātou wau le ola ma le malosi mai le tua. Te ina tu elo to soifua manuia le ngata foi leo se mātou ola. Tāua te le vaenga le na whailo mai le tātou tala a. Ia wa ole te tilo atula le system le wa mata ona whaangai ne leo. Pei foi la o tātou nei. Tala noa le tūlango le sala. Leo mau atu a whaapea e. Te le alu te tongi lau sala. Ia olono winga o le alelea mai ia lo suafa po lo wingoa I lungo le. Ia masaro po lungo le TV po se ase au wana le a whailua mai ai. Le ngata le tau wana vaenga le na whailua mai e au tanga vaia. O le toa telo niso I la taua wha suafa. Lono winga a whaapea
Maualunga ia te ole suafa le nai te suafai. No winga o le teimile ni wa te taua na e alu te tongi lau sala. Inga nge ke ua manko kongi lau sala I le leo leo. E koe saungi ko kongi lau sala I ole nu. Hea tu e foi, wae ele kailo yengi ne te ua tupu le nā mea. O nei vaenga le nā le winga na tana le whai atua taili tutusa matatu inei. O le totongi o lau sala. No winga, ta ua lua nga e totongi lau sala ia ine te ua le lea mailo sua whailungo le tātou Facebook ia po lungo penga te whailangi o no so I lolo mangeso whaasolo atua o lo mauru e lau le fifie tele ina ua le lea mailo sua wha I lungo le penga te whailangi Lewa se 45 minute wa te alitu lai fitu le neia fiafi manatu sa maua se malolonga le lei mo tātou. O le whawhukau koe, fo I mai fo le ngā ruenga, karu mai le aso lulu le vai aso na si ma vai atu nei. E mo ia la o la e wiki e ni ile ngā ruenga. Ia nisi o tātou. Ia ma kouie e mo kuale malolo ai masia. Ia. Le fwela watoea e me fo ito e amatalia fe au mo tātou mafutanga pi o na masani ai. Ia, ai loo iai peleanga le leo le tui le ola ma le manosi pi ona yeli tātou por kalame. Whaptai le fiongi ali ataua, savea le ataua, ia mo le taua vino tātou whasalonga pi ona yeli tāu le whana li la, si e pa ia mai fuani nei vanga la. Fiafia lau tātou mafuta si isi teimu le fiafia nā nei, ia ma tātou por kalame whanga solo pi ona yeli tutua a le Radio Samoa se 45 Iwa Tolu Amo. Ea au le whanga solo ina le tātou por kalame tūlanga masani lava fwoi mo le tātou tenu se kako koe ke pakasi le tūlanga le talo le tau e mo ia fwoi ia e ia le keimea la mai ia va ia lava fwoi le pua o I telo teimi a mar ko ungai ki munga lai ki whata se lama le maruru le awa amakang sau kau le maruru mo tātou I le nei fwoi vai teimo le tūsanga ua tātou ia I le nei fwoi a sololu ma le tau tua le Radio Samoa se 45 Iwa Tolu Amo talo le tau Fatalo lau tala nei o le tau mo le so le aso atai au po au kilani nei. Winga le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timo to ulu mai ono mamafa mai timunga I le awa uli. E angi mai savili mai matu fasolo ina angi mali e mai sifo I le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei I le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai winga o le tau se ivanga na ai na iau e ufitia le langi I le taiao. E angi mai savili mai sifo fa asolo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a taiao e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le aosoa e le lai le toi luas fulu minute I le tu lai fitu, ma o le angoto ifo I le fa minute te ai le tu lai ono I le afiafia taiao. Lau tala nao le tau mo le so ma le aso a taiao. Tala tau mo le tātou tunu o Samoa le nefo vanga la fiafi ia mai tau atu fo le tūlanga pe o nei le langi le lei o le tūlanga le tau mo tātou e ui na ua iei nei vaenga whalenga I nei te munga I nei vai aso na se ma vai atu nei. Whamawina le nefo ia fiafi le lua se furu ma le valu tiki rilo no vevela whaatulareira mo tātou ia ma tūlanga pe o nei le talo le tau. Langi le lei le telo taimi mo le tātou tunu o Samoa mai se lava o le nate sauni talu I Samoa le whamai la beautiful pane epo le tau le tau. Talo le tau mo le tātou tunu o Samoa I le nefo vanga o le a fiafi. Ia, pule lava o epo le ale kulanga I lau whainga malanga I Samoa. Lailangi le tau. Ia nisi taimi fuele le whaimelwa ai kau o lailangi le lei. Ia o kulai Samoa o lai kimu. Ia ma kau marusi singa savili. Ia o tulanga na I tātou e pule ale atua I le tano le tau. Tulanga la na le tau mo le tātou tunu o Samoa pe awhapena sauni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa le neifo vanga la fiafi. Se mai le tātou proklame se vainga le ngata I whalo le tātou o tunu upe o na iei whango ai longa o koe whango ka sesi le maruru ka ke ofo pe awha pe o ngai lave e ke alu ke whango ka le sami a leo mai ka waku o whaisi kau whale tono le talo le tau ia maise ia le tulanga o savili pe o na iai ngata I whalo le tātou o tunu au kilani. So te tui le tai le luas furu minute te le tulai ono le tai ona leila a mau mali atu se furu fa minute tan fitu ile a fiafio leso whanga solo mai le ngata I whale one hunga wha mawina I le nei fui wanga la fiafi ile luas furu minute le lima I le wawea ona leila po le tai ona leila na sua mai le ngata I whale one hanga ia mau mali atu le afa le lima ile a fiafi o leso
Panga solo mai a tātou nei au kilani le whai mai si vāanga le a tātou no fitu le tai au sua le ngati whale mo au kilani mau mani atu ile se 4 minute tān fitu le fiafiu le so ma le no whaanga por ngati whale o muri mai piti le whamawina ile nei whaanga le fiafi ile luas 4 minute te alitu lai ono le tai au ia na sua mere ngati whale toe mau mani atu 5 minute te leono ile a fiafiu le so. O ngai a vangala ni nape o nele ngati whale mo le tātou tunu ile nei vangala fiafi male te utua radio Samoa fulima iwa tolu a mowai. Te leo le tulang o le ngati whale te lea fo i an whai mai le vangale au kilani le va ai te welangi le lei. Ai fika fo i ale tulang o le a maka whangangale aru ke kukua. A ei loa ma e mauti no ele se fe mo e vai se au kamasa koe fo i male whale iyo. Vai se whale i ale ngale laka ku ia o i kia re whakawai sau iwe sau angai pe whakawai sau snepa a. Ia ngai alu rone me mika i ole ai ngolo ko rua whai koe pāuanga i oro Faiva. Hei loa, ngau koe kiki se lau ka lalo kupinga uarun peke nzit whakongo a wia. Tala no tau mal ngati whalo le tātou atunu ripotia mara fisa wa ai tau au kilani. Tanga solo i au vufonga le o ngata tonu o le neva yaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E te tuta whaatonga, e leo loia le taele o lo sa. E whapea le tala, o le malanga le tuitonga malona au waa na malanga i savai i le whaasale le anga i a mali e toa. Ina ua tau nuu i le matawhanga i le alo. Ua whaafua se ia tangata o whaasale le anga mamali e toa ina ua si i le au waa o tonga le waa o loo sao whai ai le tuitonga, ma ave i uta i le nuu. Mana tua foi, o le tū lea ma le anga nuu o le malo tonga e whai i lo lato tupu pe a malanga i le sami. Ina ia aua ne ia whaina le tino le waa i lona taele ne i oloia. E masani o na whaao ngā e tula whale tau malai po o le fioanga. O lo tali malo upu nei e tali atuai i le launga a le malanga. E iai lava le tali tonunga i le nai tū ma le fitaleinga mawalunga. E tuta whaatonga lava lo saa pe a tala mai ao ma maliu mai. O lo tātou nuu lava le nei. E le tau olo ia le taele o lo saa. Ia o upu nai masani o na whaonga ai e tula whale i alantou whilo inga. Ia manuia lau whaasausaunga le nei aso. Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Tō wha asiawa tu pia ato rio ma se whapopongo le tāta Port Kalame le nao le mauwha Samoa moni le nei whanga le whiawhi. Ia matulanga pe o nei eila na tautua mai me le pone au se talia. Ia o le tu whaatasia, ia ma le whaalewina. O le tātou Port Kalame le nā pe o nei eile ni vanga na whiawhi asonga fua pa i o nā so whareile. Tautua na asiawa mo le tātou tenu e ala lea le tātou Port Kalame. Pe o nei whaafonga me le ni vanga na whiawhi mo le 12 whaatai. Ia, sunga e asiawa mo le tu whaatasi o le tātou Port Kalame. Ia pe o nei eile ni vanga na whiawhi o lona. Asolulu ma le tautua le radio Samoa se furulima i watolu amo ma le tātou Port Kalame. Sei siono whaapoponga i le asoa tae o asiawa. Mana tua uwhala au se use fo. O a maka o ngā malulu le nai mere pone. Ko anga ingo uwhala au.
Si fonga matango fiol kolisi mawalunga vai maunga e le tanto tunu o Samunda po o Samoa tawalunga to le tautu le tofa asiava tuipea atonio de nefu vang na fiafi ya wala po le tanto por clame pe ona masani le tautua mai la mai songa fua se pa iona so forile tai fa tano fa mo flo fantu le tanto por clame mo ole na we manava manu la ngalu e manu fa manu si fe ngwenga ia pe ona yai le nei fo ia vaiaso pupu fo mo tatou yo i wano ke fa pe ha wi so le aso manu luna so falo ili ia malo ngalu e patalo fo le tatou por clame ne tatou wo pa anga le mafuta mai lungo le tatou Facebook page le ngata fo le tatou YouTube channel Davisi na Leonata fatalo fatu a Tivinsi fa taili fata simai fatalo fasina leo malo le mafuta mai le nei fo ia fiafi I lungo le tanto YouTube channel mafuta mai famtai amosa mai melepone I ause talia le ngata fo lea Leonardo maposua heiso le mafuta mai le tanto por clame alo fatu famtai le fantasi mai lungo le tanto YouTube channel Amelia Mikaele soifua manuia Amelia fa mosa manuia fa ungo le neva yanso le ngata fo lea tasa tiva soifua manuia tas se uso le mau polo yoelu unga po o lea avika vale le maka ukia le mele ia ano vaku se usa oi manatua o lunga ai o le awala o le taavale ele o la lola au fa molmole se usa oi maka ukia ano vatu para fa tel fantasy mai manguia ngalwenga le nei po Fantalo fantu fra rosa tafa le mafuta mele nei fo vangla fiafi malo le soifo muia alo fantu mo oi masio ainga fa tele fantasy mai ya vavai le ko mangengo fa ya ku ya le va ale le mere mafuka mai le va mai takapunga io awa inga takapunga nga o hotel la mer nga yenga soifo muia so lo fatu le au pepe yoane tinonga fatalo fantu fa tele fantasy mai le ngata fo le o fantu le tanto por kalame ya mo to telo na ya tanto woman ya tanto paanga le mafuta mai le tautua le radio Samoa se fululima iva tolu amo ile nei fo vanga la fiafi musika so fifiloi wale mana vanga apena te lungo le awana fai le mulo sa famole mole nge ke wa fainga ka ua ya waka ko kulaka fo le fai ungo le nei vayaso
relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Wai nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangele. A wafa tau molo ainga I Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le tele o loa ese. O whatau umai mawhai ona tutongi le tātou ofisa I Mangele. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Pe emaili le info@tlmarketing.co.nz Moni si whamtalanga. If you feel more rental se whailo antula na whabitoa mo le masina atoa o Aperila. E lus whakapasene ua pa uma wala loa ile tongi pe asili atu ma le tolu aso I te whaonga I nai so se tu ai ngā taavale. E mawhaiona piki le taavale mai le malewa lele I whale olo po whangali. Whapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pema moli atu I le whale tali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. O loo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina rei tupu se whaalawe ai o loo iai le wha mama avenga. E iai le tātou account I New Zealand. Be la fosao le Moana Rentals e whaonga I le Pacific Easy pe whaonga foi low credit card. Moni si whamtalanga walau le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasionono le Facebook le Moana Rentals po le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe I au malanga siasi I Samoa. Lawa tula male tanto taimi le wanti luas fulfa merute o nata leo le tula vat ava pea e yeso waso fanau fi fa madwio lo tala lo laina mo oe ya pe fa peo le solo waso fanau na bala le tala laina no tala mo oe le fu vanga la fiafi tanto musika ya ba vanga la fiafi la to le solulu ya o kai mia fe angi o ko laiso singa ko pai a singa sua fai ya sua masi sua falau ayo kamanga o le malulu. Leo wala au leo sa lungo le tato laina talofa. Ya. Saifu manuia. Kikia. Saifu manuia, doctor. Poi. Ke vi mai au kaio. Luz fululu minuto na talo le tula vat.
Nai whawhiwhianga mō tātou le nei whaanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Nai whenelevi se fumaruia mai sini au se tālia. Ia malo whaaftai le whaatasi mai le nei wanga le whiawhi. Ia le ngata fo le William John whaatala whantu malo le se fumaruia. O wa ia kule kukar kakalo Amelia sole e maka ukia. Kama fu ia i ora le whiawhi marekoko Samoa la ia. Kama sasa awang alo fatua Amelia. Leo tula baritatu te misfruiva minute ya ona tano leo le tula van ualongo maya ole sunga le malu malo ole ale fatonu winda le tato por kalamere ne ya fiafi yo nga famai ku ku lungo ole mafinga ku maka ukia le malo sele ngungula wa fiele uso yo ya na lo banga ba ku ele fautuanga ingule le ya fuala au yo ma ayo ko ye ine te iua ya faina tele o ilanga o kaimiangi or kamanga kaimi or kau marulu yo na la wa fiele sunga marul malo tu man wa siki asu le ale mafaiona fa wa le tanto por clame ya o mar tu la fono ile nei ya fiafi ase yo se atu mona ya tatu fa silanga ya ona tanto wa anga i fo le tanto musika so fifiloi o le nei fo vanga la fiafi. Ona ia tātou whaasilsilanga leo tanu mai e tau le nei a fiafi vao filifili ma le tātou tusi o le songa. Aua nei ngalo saulo mingo le tusi o le songa whaatasi ei ma le lolo mingo le vao filifili. E mawai whaalupenga o Samoa e sisifo tutuwila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa o le ngā upu o le matawhaioi a le matai le whainga o le whaalawlawe e pei o le whaapoiponga ma liu le o sio singo a inga whesila whainga o paolo si i whaaloalo whalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga e fitu sifuru tāla lona tau na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue i Manukau e mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tansilima iwa tolu lua no lua tansilima iwa tolu pe tanga iane i le shop at radiosamoa.co.nz fai mai eisau oka mō na ia tātou tusile na i le nei whuvanga o le afiafi vao tupua fale alupo o lea ua toe la ngai le fausia o le maru fau le kalesia whaapotonga Kerusiano Samoa e whakasa i vao tupua i fale alupo ona ua te le afianga o le malu o lo iai nei ona o le puipuinga o le saunga le mu e whaasila tuai i le ava ma le whaaloalo i le paia ma le mamalu i alo matama whanau o vautu pua i whane alupo le atu e whaia le tātou whono i le aso lua se furuma le lima o Aprila lua o lima i le tātou se furuma le lua i le woli aso malo lo le Anzac Day o le a whaia ai i le nofanga masani lua se furu West Horse Street West Coast i Glen Eden e le wha tonuina e le matapia le manaia i sou whiringalo whainu ule lei o le a susu e ai lou wha malama ma e tepa taulai whale a lupo ai e te leito ai tonu mai i ni usila nei o le upu masani leo tunu e le leile to e sea nuu poto tala a au mai ma au mai lau la fonga i le na aso ua ato whaina i le lofa o le tua sai nia le nei wha silanga e le wha tama pasta la mo si tele pui mai tai fono seu manu tafa o tine mo nisi wha matalanga e fia malamlama atili iai wha malamole wha so tai le whailau tusi a lila whai tutoa i le orua tasi o luono iwa luono o rua tasi o luono iwa luono i le ava ma le whaaloalo ia e te tawai tama whanau ia pe ona iele tātou wha silanga lena i le nei fuivanga ole a fiafi. Leisa tātou wha silanga leo tanu mai e tau le nei a fiafi tama whanau whanga whau. A vea ia le nei a vanoa e vala aua tuai le paia o tama whanau o whanga whau. O loa lala ma pāpa a ao iau te roe New Zealand. Whaafeangainga ma le paia o le kalesia la mosa. Ua mana o mia sa tātou whesoa swani le toi fausiaina o le malu o le tua. O le vala aua tuai le tātou whono i le aso tolu o me le itu lai wha i le aso tuanai. O le vala aua tu lea fio mai tātou mafuta i le nā fiafi. Te tai atu iai e lo o tau soi fua ma so mātou wola tātou te whelua iai. O le toa tusi o le tasi o Great South Rowi o Tāhuhu. Malau le telefoni o le orua tasi o valuono lua tolu lima lua.
o lua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua pole o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi tasi o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi tasi fesota imai pe amana umia se feso swani whaatai lava o le laulau o lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Ainga sa lua fau ma tau te whaatulo watu I mamalu maupa ia wha lupe ina Samoa mai le amatanga o lava I le ngā taanga tulou na lava ai wha sino tonu le nei wha salalaunga I alo matama whanau abai se paolo mangafa malu ailo matu ainga sa lua fau le pitonu o ta fito I mangiangi o le afa tenuina le tatu wha moi le whai ungo le nei masina ono o wha lave le maalofia te whaafonga mai o le a le whaatenuina le tātou wha moi le whai ungo le nei masina ono o wha lave le maalofia ai o le a whaatenuina I le aso tolu suma le taso me lua o lua lima le tātou wha moi e pei ona whaai unga foroina I le moto le teite I fono se folu ma le wha pe salo place I Otara I le ava tele ma le whaanoalo se nia le teite I fono ma le laulau le tātou wha sila silanga lena. Ainga sa sava inaya I le ava ma le whaanoalo e wha sila sila tuai suli uma o le ainga sa sava inaya ainga whialo fani pe se fea manaya le lua mo suli uma o loo au mau I so se tawha wau te ronei o le awhaia le tātou whilo inga I le aso tō na I lua se fulumaleono a Berila lua o lua lima no whanga Mount Albert Senior Citizen Hall tolu pi Wairere Avenue I Mount Albert I Aukilani teimi o le tolu I le awhiawhi e le leilo awai mai tātou mafuta e te sila fiai tātou fuafuanga o loo whai moi le lofo le tua tātou whiloa I le naso a tō whaina whaaftai o le whailau tusi a loo sainia le tātou wha sila silanga lena. Leise tātou wha sila silanga mafutanga alo matama whanau o le ulua I la o le tala lelei meto tisi sa longa sa le lolonga. E whamanatu atu la tātou whorutanga I le aso whareile aso luas furumale limo a Berila le itu la se furumale tasi le tai au o le awhaia le no whanga masani luas furumale tolu Franklin Rowe I Otara whaamanatu atu fo I le tātou la whonga mole ni masina mo nisi o le tātou nuu whaato a maua le nei whaasilsilanga whaamole susu watu le nei aso tātou whaasoa ma tala noa a wafuafuanga ua taatia. Mo nisi whamatalanga whaafsota I mai le telefoni Reverend Sione tautua I le o lua tasi fitu lima wha lua o lua tasi fitu lima wha lua po mwangu tutia lua manuvae aso I le o lua tasi o lua fitu o varu wha ono fitu o lua tasi o lua fitu o varu wha ono fitu tātou wheroa iei le naso I le anga le lei ma le alofo le lii wha fitai. Laise tātou whaasilisilanga leo tenu mai e tau le nei fuivanga la fiafi manu rewa Pan Pacific Australia. E fia le taitai whono o penina I fopo. Ma le komiti whaafoi o le manu rewa Pan Pacific Australia e whailo atu le whailo inga. Ma le mamalu le atunu I le aso tolu sfulu Aprila. I le afo le ono I le a fiafi se ia pa I le afo le valu I le a fiafi. Whaia lea whiroa inga I le Tamariki Glendon Community Centre Library I le se wholumare fitu Palma Rowi Manrewa. O le nei whiroa inga e talano ina aidi ma ta upu taua a wale anga I lumo le pitonu o Manrewa ma lona luma na I manuia. Maua le wha malostino oa ne ngalo le whiroa inga o le Manrewa Pan Pacific Australia pe a whai e te halala I Manrewa. Tātou whiroa iai I le alofo le tua seinia le teitei whono ma le komiti whaafoe le tātou whaasila silanga lena.
nu o avao whaasilsilanga mo alo ma whanau o le nu o avao. I le awa ma le whanalo tele e toi whaamanatu atuai le aso whareile nei. Le tātou nu o avao o loo i New Zealand nei. Tātou whaamaupopo i le hora le kalesia metotisi. 50 ma le whan Trevor Hoskin Drive i le tau le iwa i le tai au. Whaafetai se nia Revena Ngatai Masau, Revena Tawa Lavea, Revena Samuelu Amosalene, le tātou whaasila silanga le nā ile nei fuiwango le awhiawhi. Toe whaafofonga mai nu o avao, whaasila silanga, mo alo matama whanau le nu o avao. I le ama tele ma le whaaloalo, e toe whaamanatu tuai le aso whareile nei. Le tātou nu o avao o loo i New Zealand nei, tātou whaamaupopo. I le hona le kale sia metu tisi 50 ma le whan Trevor Hoskin Drive, i le tau le iwa i le tai au, whaafetai, Revena Ngatai Masau, Revena Tawa Lavea, Revena Samuelu Amosalene, o loo saidia le tātou whaasila silanga lena, i le nei fuwanga ole a fiafi. Sore, e pula li kako whaasila silanga ri, Umakua le aso maliu sole aka sauloa ai feko ailo ma le kele o kako whaasilsilanga le wei ringi vanga le fiafi ia ai le ise me o iei o le ngaluenga lava e whapena ia ma le longo pui ali ino le tātou atinu e ala lea ia ina ia tātou whaasilsilanga whala i tele ia meise nei por kalame whanga solo ia pi ona iele tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo ai e nisi vanga te fia malamlama atili ai ia ona wala au maile le tātou leina al Radio Samoa lua no lua tasilima i watolu lua no lua tasilima i watolu ia ma talanoe le tātou au ngā lulue po le tātou ofisa ia te malalama tile nisi vaenga ia lai tau whaasila silanga ia fia whaalau i loa fo i lau pisi nisi wani ngalo ia te oe wala mai i le tātou an telefoni le nā le ofisa ia olo iei fo i la tau lo whapena o na ngafa ma le vaenga le nā awale whaalau i loina o lau pisinisi nei fo i tau sanga. Tātou whaasilisilanga la nā lau tau mai e tau le nei fo i vanga le whiawhina o te valu minute o na tāle o le itu la e valu. Radio Samoa. Via maua sosa, Omega ka, dia maloi moa, Omega ka, sabale tau mofie, Omega ka, fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Malole keisile Omega ka. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afsota i mai le ono valulima lua ono iwa Faiva, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele sele e oe le manuia. Samoa, kasilima i wakulu amo. Ono minute le toto na tale o le itula e valu ya banatu le mfaiona fataluina le tanto por kala me malesunga le malu le malo ye nisi vaenga pe ona tutuangie le vanga la fiafi fatalo fatu nei fine levi malo si fu maria William Martin ya le ngata fole se usa le vapolo alo fatu so fatai le fatasi mai maria fo ya nga luenga le nei fiafi so loi so afaneru fatalo fatu malo le si fu maria ya Amelia Mikaele Sauso ya yo suo tau sante o alo fatu para ya fa tele fata se mai sauso
Fatalo fatu yang alu yola Moira aliong fatalo fatu fatele fatasi mai lai mafuta mai au kilani Pula Vinaka Sakareki New Manu Taivalu Bakaloloma all the way from Fiji Yo Vinaka Bakalevu my brother Fatalo fatu ya Peteru Oisha uso ya vili Halo faku vili Fatele fatasi mai Fatele vambaile ni fubanga ole afiafi Sika koe kasing kako pese fa longo ya kau fa mai fo le vivesio lengi vai ngala fia fi male tanta por kalabe ya pe ona yele tautua le radio Samoa se furuli mai vatolu amo ile nei fo vanga ole afi Si fonga mantango fio se usunga siao tafianga Mole pesel na mayoe moni mafa maoni Si kako faanga lo ia le tuanai Tato momo e puno wai Sina leo malor soi fumaruia Fantalo fatu fo ia Cecilia tuinga mala Ya malole soi fumaruia Manatu na manuia o tu le lofa maranga leo le tua Ile nei fu vanga le fiafia Matato musika so fifilo yo le nei fu kau malulu Ya matulanga pi o nei yei ngaruenga ila to fia ngai mangaruenga o le nei po
Ya au tātou wa maua sina tei me mano lo le le iai malo le ngā o le lava o le moe ke malama ange le kai au ke usu fia. Ioi, kusa pe le sau kupe e ke usuanga ke malo si la usua. Funga
Ai whaafifianga o le nei foi vanga o le fiafi. Ia ma, pai ngō ina o le pesele na whamai o uma whauwhaunga. Ia po o uma whauwhaunga. A fiafi o le asolulu mātango fie whaafifianga le radio Samoa. Ai pulea oi po fere me whaaku ia i o uma whauwhaunga. A rua kua o uma whauwhaunga wa e polo ngai. Alu male a koa. E la kua o uma whauwhaunga o fese me kaia mai ei. Alu pia. Iu. Ya whaari o ma whauwhanga mo maua ngei oil whawhinge. Ia o lou lava le ngā whakamala. Ai sel. Ono minuto tele tula e valu. Le ngongo sina. Le mai se fai o e ma ave fe au. Momori lo fa betawane ai lo fa atatau wa ave mai tala lo la le fili otama jo mai ala fule ane ai oi ma chosana le masina ua asoa wa sulumiai yo mai fanua o aina manatsu o le asi ile maunga le fale o asomua lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile rotso what's up for you? I do what's a me. No. Johnny, I feel alone. Te pei ole maunga amatatia. Falau nei le la falau mana ua fola sia le ala o le tale i le tausala ua faalia so fanonga o te wina ma le fia fia wa ele tifo ile nonu e so samali ma fale upolu la ole fiso la ole solo wala etasi le manga yono la fa alo ele ma faina ngalo ile rosso what's up for you? I do what's a me. If we all know. Samali ma fale upolu la ole fiso la ole solo wala etasi le manga yono la fa alo ele ma faina ngalo ile rosso what's up for you? I do what's a me. If we all
Mawhiwhianga ma le Pacific lao. Ya, marpesa le nao le ngongo singa. Patalo fatu se uso ia Josh, alo faku Josh kasi lea fai ma faufaunga le yolangi. No kamo yosu iwe. Alo faku brother, fautaile eva mai. Vili, Jonatana, iwe, oke pisa. Oke pisa ima waku sese o lefa kwa umakula so maliu. Sultasi minuto televalu.
fonga matango fio le mai tai ya tele sulu tupe fawangali mal pesele na fai mai ia ua no tia io sa o le a ai disi fui kimi fe ai si sunga le mokua I au ngai fa la vila io fica ia ka mai jesu Alo sina ati soi fu maruia fa tele fa tasi mai le ne fu vanga la fiafi tanto musika su fi floi ya male tu tu ala radio Samoa se fulima Iva tolu amo se fulono minuto telva so vale eso esa ova te ai na sei sina ova no vela te la ba e no fono pochota tu la ba si o mi ai tu ma ai ole po I go not so far away. I'm away it's the super. I'll eat the day what I want. For my name, I go for Le mattina quando sei tanto quando vorrei offrire l'amore che te le piamo o te fia solo tu ma paura si mi hai tu ma o le come noi Dai no pote amo ira o stavo ai te ne volevo fare il tuo Via perago tu mamma si mi hai tu mamma io le fuori tu hai lo mamma poi amo io e tu ai te nei Dai no pote tu the house,
Mai whaafifianga so whiwhloi mō tātou le nei whuvanga la whiawhi mali tamaitai a tau mate o le pesa le sunga i a le sā. Leo tuanai. Ia, leo te tala no atu salo po se meo se fulu tau sanga taluai. Ia, le fui sa iena i whātunga ia le sunga i a le sā Leo tuanai. Ia, le watoe pese mai ele tamaitai a tau mate. Ia, ma whaafifianga le radio Samoa se furuli mai watolu a moi. Manga ia i o le si upulo le pese a masua kulava ia wa umafo iyo ai ngi meo e ngofo mai polonga i lingi va fa sa fafo or ko kongulanga e kele me ngi ke wa mo e va vale ai fa sa wa fafo la fiala le ai ia pe ku ko kongu ke wa la ko va fo mai fm fo mai wa makanga pala le si ku ro fa e ngofo ke wa ile mena mo ke fa ku lo loto era kur fo mai fa pe me fo mai vai o lo wivi aso ngolenga wa makanga mamango mai ai ma fua mai mo me le teu fatu i lo loto wangi fa le kongu fa sa i fafo io fa sa wa i fafo kamanga ia ma fa pasi ku se ngule ai nga ia wangi e ko mai melanga manga ye upor peserenga ke fa fonga mele ne vanga la fia ia matata fa fianga so fifiloi wa mangi ngoi el kanga kala ko ngofo polonga ile nge kem e ye mele polonga ile ma fa io ya le foka makunmara fa ilonga le lalo langi le maliu le tanto faolo fa mo la mo sisi mapusanga mo tato fa mo fo la mo to sisi fa ma si mo tato le ni o nge vai ke misol ke fa yaku arwa ku luma kaia o sa ku kaia o au kafa o le longa se me ka ko ke la veve ma losio nge me ke foki ya save wangi lunga save wangi lalo ki e ho anga fa no ku pe la ka pe ro fa maka ukia Fantalo fantu alo sina ati weta susta manor so fumuia. Seki Samoa halo fatu prada faftel fatasmai. Wale mafai na eno for mai. Siyo ufayatu. Tele ukumatala wa Italia ina. Waso
ta tu mau le lo fa o e lo la ta otso mai a o e la o ua malu mai le po via fusi i tai so langona ma so alofa Nai whawhiwhianga so whiwhloi mō tātou I le nei whaiwanga o le whiawhi. Ina ua tulai ma le tātou taimi le nei a whiawhi lua se furu ma le valu minute o na tā leo leiva. Ia, nai whawhiwhianga ma nai musika so whiwhloi mō tātou. Ia, a o mapu mai le tātou tino ma le telo whi amngaruenga pe o na iai le nei fo ia so lulu ia mai se fo I. Ia, ila taulo whapena o na whiangai mangaruenga o le nei a whiawhi tā leiva. Ia, o le tātou porkalame o le taimi o le filinga. Mo ena te mafuta mai, alofa atu whaataile hewa mai, ia, ma le tātou e vanga pe o nei eili nei vanga o le whiawhi. Oh, I'm always
Se fonga matango fia la foi pesa le Levina Records ma le pesa le na le fungala au le lofa o le pesa na tu seina le sunga ya tolu nave misi lukisua le wote falo ina mai le foi pesa le Levina Records ile nei fu banga le fiafi ya ma le fungala au le lofa o ya musa ele ngi fungala au le mangu mangu io e si foi keimi ki nganga mangu mangu le fungala au la lave ku mau le lofa io o isi keimi o la mo kwa le ya se lofa ala un ko makala fa solo a ko le ngafungala au Amelia Famwana Torangi Sinfonga matango fio le fa tala tala ma le pese le nao le Torangi ya ma le tunga mau se makala ange se yoka uru fale aku waka le lava kokongi ngei mau piri ma kokongi ngei mau kamiki Leonardo Maposua heiso e sao a e ke ian se se ore mea di il fungala se ki Samoa fa fatasi mai le ngata foi le fatalo fatu a lave yao a omi fa fatasi mai manui fole dei po ya ma alosina ati Lia Thomas fatalo fatu ma lor sui fumaruia ya ma le tautua ale Radio Samoa ma musika su fifiloio le dei foi ya fiafi
Sawi o la upele Boane mau tala e tele Watu i alo ufatu Nalo le alofa no avatu La u au roi fa pele pele Teru oilo ufatu I tau sanga e tele Nei fasia I tayo ma fau faunga From
Pafifianga mai le Tatiana. Teuso ya levao, alo fatuso. Faso ku engia. Amelia Mikaele. Ya, le ngata foi lo ni so la to ma mo tanto por clamere nei vanga la fiafi. Ina was fumo le tasi minuti na tale o le Faiva. Ya, tali atu pe fatenu ina le tanto por clamere mai sunga I fafanga inga o le taimi filfilinga. Ya, ale ai no wingo ka ko la ka ko eva I musiko le nei fiafi. Ia fa faingo fie ia nga ruenga. Fa faingo fie fo nga me fai. A fiafi manu lu ona so lulu mo le tau radio Samoa Faiva. Iva tolu amo. Waso aisha waso ele mafaila onangalo oneitinga na Italia ita tarina ia ehiloa ele ngalo male mafutana wale au mawatala aishea na tamasani yai aishea na omesha almai Silia ileoti nailo oleona maimau peana elamona Mama, oh, umeya lufaanga. Tauia manuia lugolanga, le ato etali ulo uva. Awai faiaso, le atua io nata nata. Aishea na tamasani yai Aishea na omesha almai Musilia ileoti nailo oleona Maimau peana elamona Aile fanata Aishamia tafatufa La tamamai Mama inga naitula fasha O manune O manuna Ia mutia o wahala E uina e Amiole angaya Ita Aishea na tamasani yai Aishea na omesha almai Musilia ileoti
Si fonga mātango whirsunga ia tai longo I pule. Wani sino whatunga mō tātou le nei whuvanga le fiafi. Ia, male tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu a mo le wawaiak. Yosua solo o kusia uso solo I Brisbane solo. Ia ai whapea o le mango ngā wale ngā ela kui ngā Brisbane a brother. Iyo. Ia no whātu whaptai lewa mai I le nei whuvanga ole a fiafi. Ia ma musika nso fifilo ia le radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. 5 minuta na tale o le tula Eva. Tuna mai lua langona o le alofa. Ngata langona o le alofa. Fofonga fifia faola totonga. Lola lele e peye pupula. Tau to maya ilo umoenga. Sauna maya lo leo malu. E fai malai le malulu. Avea malangolo mafana fana. Falling up a oceata Fanana iai o unei mata Fai oe maso ama upaanga Momo o iai o teine matama Sauna maya lo leo malu Fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o oi lo uanganga Nayo uinga o te tiwai Peise angelo la uva ai Se mama I lo lima se fa amau Le lo fa mo oi e fa avadau Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o oi lo uanganga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o oi lo uanganga Elena si fonga mātonga whiu se uso ia tuna vai lua ma le pesele nao le langona o le alofa. Inawa, tātonu le tulaiva manatua le mwhaiona whātunu ina le tātou porkalame mai sunga I whawhiangainga. Ia ile nei a whiawhipi o na māsani le tawalunga o le tātou po teimia filfiling masalo le atu e fwoi ma le tātou porkalame le na. Ile vai aso fau le alofa maranga le leo le atua. Ia, manatua fwoi langa le sa atua tātou le telo porkalame Fai kalisia le faunga vai aso ono le aso maliu. Ia, salo ia nisi fufuanga fale kalisia ma fufuanga fale ainga. Ia, o le fatasi mai ia pasta. Ia, wala wafo le tātou porkalame pe o na iai le nei a fiafi pasta ropati utumapu. Ia le ngata fo le pasta ta vita le buka lo whengai mga se ngaso le tino I le nei fo ia fiafi. Tātou leiva wha wauwha a fifianga sau fifloia radio Samoa Fulima Iwa tolu amo.
Golo mai o mano le bovea te fia fala Sona saulea E a eti e nei lau pasika ai o suei hena A ai lau kaiva E la te asoa o la taula lilo La mama sue tu pe lau tauli Ole ala pai le mana mea hela o la sui puai Sui moana, sui moana Sui moana tatu hata Ea, ea Faiva ya sau Betuai moana Betuai manu Sau iau pele Sau masinai puai malu Sei nuane amoi Ita maole nu Balo mai o manole vaveao E pia palava Sove soleo Ia eti e nei lau pasika Ai o sue hena A ai I lau kaiva E la te asoa oi o la taula hilo Lau mama sue tu pe lau tauli Ole ala whai le mana Mea hela o Pasu I puai Tua I moana Tua I moana Tua I moana Tua I moana Tatu hata Ea ea Mai mai e sau E tua I moana E tua I manu Sau ia lau pele Sau masina I puai malu Sei luane ai Ita maule nu Nai whaafianga mai le pe nino ti a whau ma le pe sele nā pe o nei ele tātou wa por kalame. O le nei whewanga la fiafi ea ma le tautua le Radio Samoa se fururima I vatolu a mo. Amelia Mikaele, Yosua Josa Teo, Silika James Etuale whaataile whaata simai. Ea ma tātou whaafianga o le nei fo ia fiafi. Tuale amata la tamafutanga E tau whawhau ma tau so ina lo tanga wha Au le fesili po ole a e lo na mafuanga Wana olo lo te momo iai ilo ucho fanga So o tanga tau fau fau Sunga o tau langa E ai se fa alua ina Poi sunga o la uja usala A onene iwala fotuina I upu matala Wafai oi mafala velave sunga ilo uolanga Iu ile atua tu sunga ilo fa Italia Masalo waya iseta sisu Wafa atasia Atono le o ale ma fuanga wa Italia O me ana e pala o lo o la temo o mia Le so
fau fau sunga o taolanga le ai se fa'aroina o sunga o la uta usala a olele wala fotuina I upu matala o fai o mafa'ala vela vesu ilo uolanga Masalo salo lolo tosunga e pea e atamai atonu olo ufa atawa awa e fai fai a ole tua malana foa foa na ia aumai ai se tasi e fa atauva ana foa imai le so o tanga tau fau fau suga o taolanga le ai se fa aroina o suga o la uta usala a olele wala fotuina I upu matala wafai o mafa'ala vela vesunga ilo uolanga timana tuaina ola numera na e aumai Fa'amole mole wo ufiu e vidi ele talia mai au upuale masini no fa longo ai ele o tu fa aumaina masalo ai ole numera lesu ala uto ya ina so o tanga tau fau fau sunga o taolanga le ai se fa'aroina o sunga o la uta usala a olele wala fotuina I upu matala wafai oe mafa'ala vela vesu ilo uolanga faso soina o sia ne tu si bala wina u tumlo atoi ne bo si ba rock and roll I will go there oil le papio 12 for le wo si say no o lt le manal sap sui le ngai au mai le sa
sui liang ngai au mai liang sa Samoa I'm drive if you tell it will say I want about some money let us say only Baya as if my baby was if my say too I told my lower for things 12 for le will see say long over LT Lemon stop so in liang ngai au mai liang sa Malolo, I told my hello if I feel. And so if you eye your auto to I say balance my say you to Italian. 12 for level C, say long over LG, lemonade stop so in the eye on my little son. Say you will out 60 fatali. I tell you no mas you must have passy. With the fail, they will tell a little langy. 12 for level C, say long over LT. Lemonade is absolutely on my ears. Whawhiwhianga su whiwhiloi mai le pe nino tia whau. Ia, mai le pesele nao le sapasui. Ioi, waro e whaungia mengi o kalapu. Ioi, ia, ila aso, lo ke kalango le lus fulu lima kausanga karuai, ia sa, kei mingako iei Samoa. Ia me pisa ia ngai papu ilava i kemi e ka kere iho ia. Sa kere alanga paku siva ia ka ko ingu ufo i ko e wharko miki. Lela i e kamane o sa pasui. Ia au mai leanga sala. Eva i loko mawhauwhaunga o whakupesi. Longo winga la so se sapa fai se siva. I oro whai ngoanga ngā o sapa sui e au mai leanga sala. Mele aere o ngā sapa. Los minutos de Faiva. Ile polisi
sina wata wasoa wata maosa tau mawhai mai le nei ua Pamalo leu tamala topa le whamoe moe whala wasia Loa tanu o le la au o le ora Mele so fua o le sami Sei lo mai ami mahano si o le matani Loa tunu pele o sei tui a le peti nei ai Mama se avenga pe ata polo polo le mafata se Io tatina pe ani pia tutu a fae aina si o tatu aturu Wale tu ono ina ne ala fole tupu o tupu Ai soi ai te fai upu Ai apo ane si a tatu anaru Mana tu a fai le tama e mama e si o na fulu Ele so fua o le sami Sei lo mai anima no si o le matani O te nau tele ea sei tu i a le peti nei ai Mama se avenga pe ata polo polo le mawhata Samoa e mana tua O nai leo leo alai doa I le pui puina O tau ala la whana Ai ao atu sui suena Aua e o soi lo mita Ai ngalo ia o e lei o fipe a pulu mena Awelo tofi e tua e amafua matano Me fua ma o sarona o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a o le nai noa lau tau tonai Leo tia whai mapine o si o tofi Ele so fua o le sani Sei lo mai anima no si a le matani O atunu pele ea sei tu i a le peti nei ai Mama se avenga pe ata polo polo li mawhata Whawhiwhianga mai le penina o tia whau Ia male vi le nao leo leo Ina ua awha tonu leitu la Faiva Male tautua le Radio Samoa se pululima Iva tolu a mo whatalo whamo oele ne te whea ngai mangaruenga o le nia fiafi mano le ngā lue Ia ole au ave taxi au ave upa Ioe whatalo whatu mo o tau mana tuar tau saunga le murunga la wala whabole mole Ia ma whai le mulo sa le nia fiafi Au tanto whawhiwhianga pe o ne ile tautua le Radio Samoa se pululima Iva tolu amo
na mo itani mapuilo moenga moilo alofa le aini fita ngalo le polo ngailo ufia fia nei mafaufaunga ia ilangona moyo tofanga oe ia sauma moile lofa elangona alunga iloi mata ole fia fia moile lofa pomasina fama fana family imotolela moile lofa lelangana alunga iloi mata ole fia fia moile lofa pomasina fama fana family imotolela tau mai pino fai una sola loa lofa ilangona ilofa tua iloa ina langona ilianganga ole atua mawalo filemu ai o pua punga awane i Faiva yai lene yolanga ole fili elam tau le petia tau fasi mai o umafaufaunga ale to ilalo manu malolo alofa moile lofa lelangana alunga iloi mata ole fia fia moile lofa pomasina fama fana family imotolela moile lofa lelangana alunga iloi mata ole fia fia moile lofa pomasina fama fana family imotolela Si whangamantongo whina sunga ia awhana nai, ma ngaia kere meo le moi loa lofa, a lunga i loi mata o le fia fia. Ke wa e ke alai whakai au makua e ma losia, kanga e alai whakai au, i oe, e aru ke whaingaruinga, alai makua e ma losi wha solo ako. Ma fua mai i le moi loa lofa, ia a lunga i le fia fia. Na, han mea mongi aia, e kakala e moe maloi maka. E me kupe e se a me walu ko rua la fol kupe la ko ai. Isso. Luz for 5 minutos na ta leo le sefulu. Time is our time. Uwapong isa uwilaw
tau tonga po lea e saua masanga wa elea mana ia inaita po nga fea ea au se selo tava wa masiva ngona to feel what are you falling out po nga fea ea na osa se ai lo alofa wa motiva o ulangona wa o inule ipu o ona he maulo alofa Pangao nei tina Be ana elo mai ita Watau asolo ualofa Wa o inu yo loi mata Se tu atu oe e te alu malo nei fatu O te le tawi atu lo leanga O le atu alo o sila sila O nga fea ea Au se selo tava Ua mativa o ngona To feel what are you falling out Po nga fea ea Na osa se ai lo alofa Ua mativa o ulangona Wa o inule ipu o ona He maulo alofa Po nga fea ea Au se selo tava Ua mativa o ngona To feel what are you falling out Po nga fea ea Na osa se ai lo alofa Ua mativa o ulangona Wa o inule ipu o ona He maulo alofa Ua mativa o ingona Ua mativa o ulangona Wa o inule ipu o ona He maulo alofa Ua mativa o ulangona Wa o inule ipu o ona He maulo alofa Elena, si fonga matango fia le nau te maita ia Senorita Marina.
Ya malisi no fatunga mota tau le nei foi vango le fiafi. Le wato se fulu malaiva minuto na talo le le tula se fulu ar ka se fulu. Yang ka ko fa ma vai fo le aku e fa solo pe o ma fo ka fio lai. Maka ukia se me o se nga na no langi o ye yo ma fo fo le ngia fiafi marulu. Ai nga luenga nga la fai ai fai fa le le.
Fianga mai a mauto tasi a suao. Ia parisina o whātunga mō tātou le neivanga le a fiafi. Ena ua toe se furu ma le 2 minuti o na tā leo le se furu. Ia mai manatu o le tawalunga ile na o le tātou porkalame a mese le tātou e vaivanga. Ia o le nei fo ia fiafi lona so lulu. Mo le atuai le whaftai tele. Ia i le tātou tinu a mese lama fo i oe le na esa eva mai mai mafuta mai le tātou porkalame musika. Ia au e whasauni atu mo malo longa o le nei pō. Ia mese lātou o lo whea ngai mga ruenga. Anga le leile atua, ia le asi teimi e wha amatafi e whi au mga ruenga o le nei a fiafi. Maua pele malosi e wha pena. Ia ona e a ngai ei lo maota mo lo lawa. Ia wafui malo longa pe o na iai. Ia au tātou leo wa malo lo. Anga leile atua o le wha maino whi au mga ruenga o le whai ungo le nei vai aso ia koe whi au kai au le aso whenga ruenga. Mo oe le nae te le whenga ruenga i le aso wharaile wa le aso malo lo. Fui tātou le aso wharaile. Ia, mela nā malo le ngā lulue. Tātou wheloa ia i le... Soro, kwa le ilua, soro pole ale aso koe sau. Ia e longa kua. Ia pēr koe o mali tātou por kalame. I le aso wharaile le lofa, ma le anga le leio le atua. Whamangalo se whamatalanga o le tautamali i tauina i whalo le atua lo whenangalo. Whamangalo mai le atua. Au na sausi whanua se whaasoi fuia. Apuri mai lotu, ai tō mai ti
Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.